قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь, барыбызны да къылагъан жума намазларыбызны, бу сыйлы Ражаб айда тутгъан оразаларыбызны, этген садагъаларыбызны, бары да яхшы амалларыбызны Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Арты битмес кюйде уллу Аллагьгъа макътавлар, шюкюрлер болсун. Бизин оьзюню уьйлерине жыйылагъан, жума жамаат къылагъан, оьзюню эсгерегенлерден этип яратгъан саялы, къардашларым. Къардашларым, бизин динибиз бизин барыбызны да уьйрете асыл хасиятгъа. Бирев-биревге рагьмулу болмакълыкъгъа чакъыра. Оьзюнден эсе дин къардашын артыкъ гёрмекге чакъыра. Оьзюгер ёрайгъан, сюеген бары да яхшылыкъланы дин къардашына ёрамакълыкъгъа чакъыра. Динибизде бизин, къардашларым, садагъа деп айтагъан ибадат, ибадатланы сыйлысы деп айтып эсгериле кёп Къуран аятларда, кёп гьадислерде. Оьзюню этген заманда Аллагьны разилигин алагъан, оьзюню садагъаны этген заманда халкъ арагъа татывлукъ яйылагъан, байлар да, ярлылар да бир-бирине ювукъ болагъан. Байланы садагъасы болмаса, ярлылар языкъ бола, къардашларым. Ярлыланы дуасы болмаса, байлар балагьлар булан, малына, мюлкюне, оьзюгер, къаркъарасына балагьлар булан къыйналмагъа тюше. Шо саялы шу экиси де бир-бирине бек байлавлу затлар, къардашларым. Ярлыланы чомартлыгъы да, ярлыланы дуасы да, байланы чомартлыгъы да бизин ислам динде шу эки де тайпа адамланы бир-бирине ювукъ этеген шулай бир асыл, Аллагь да, Пайхаммар да сюеген бир ибадатдыр, къардашларым. Аллагьу Таала Къуран аятларыны кёплеринде эсгере садагъаны гьакъындан. Садагъаны гьакъындан биз насигьат этмесек, амалыбыз ёкъ. Неге тюгюл эсе, барыгъыз да билесиз, ислам динибиз беш затгъа тигилген: иман, шагьадат, намаз, уьчюнчю закат, садагъа. Бу ислам динибизни аслулары. Оьзюсюз динибиз толу болмайгъан затлар. О саялы муну гьакъындан айта турмагъа тюше бизге, къардашларым. Къуранда Аллагь Есибиз айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. صدق الله العظيم. Къуранда Аллагь буюра бизге: сен айт, Пайхаммар алайгьиссаламгъа буюргъан, сен айт, гьей Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сонг бизге де, шу Къуранны англайгъанлагъа да буюра, сизге айтсын деп айтып. Аллагь айта: сен айт, мени къулларым, мени къулларыма айт. Оьзлер Аллагьгъа инанагъан, мени бир этеген, Пайхаммарны гьакъ этеген бусурман къулларыма айт, намаз къылсынлар заманында. Беш де намазын оьзюню заманларында къылсынлар деп буюра Къуранда Аллагь. Сонг буюра: биз оьзлеге рызкъы этген малларындан садагъалар этсин, закат чыгъарсын, яшыртгъын ва ачыкъдан. Олай гюн гелип къалгъынчагъа, оьзюню ичинде сатыв этип болмайгъан, оьзюню ичинде дослар, къардашлар бир-бирин гёрмемиш болуп айланагъан, дослукъ, къардашлыкъ болмайгъан гюн гележек сизге. Шолай гюн гелип къалгъынчагъа, сиз дюньядан окъ садагъалар этигиз, закатлар чыгъарыгъыз, намазлар къылыгъыз деп Аллагь шулай буюра бизге, къардашларым. Садагъа деп айтагъан ибадат бизин савдюгерибиз Аллагь булан этеген. Савдюгерни гюню болмайгъан болгъунчагъа, дюньяда савдюгерни гюнюнде Аллагь булан савдюгер этигиз. Байъ деп айта савдюгерге. Нечик савдюгердир о? Дюньяда биз беребиз, алабыз, алыв, берив, сатыв булан савдюгер бола. Амма биз садагъа этген заманда, о садагъа Аллагь булан этеген савдюгер. Биз къолубуздан чыгъып садагъа пакъыргъа яда межитге, яда шолай бир садагъа этеген ерге етишгинчегеденокъ, шо биз берген садагъа Аллагьу Таала шону къабул этип ала, бир нече керен артдырып бизге онгара, къардашларым. Гьадисде Пайхаммар алайгьиссалам да айта: «إن الصدقة لتطفئ عن أهلها حر القبور، وإنما يستظل المؤمن يوم القيامة في ظل صدقاته». رواه الطبراني. Садагъа, деп айта Пайхаммар алайгьиссалам, къабурну азабын, ялынын сёндюредир, деп айта. Къыямат гюн арасат майданында бар халкъ салкъынлыкъ излеп, баш майлары къайнап, иссиге, терге батып турагъан къыямат гюн бусурман адам оьзю этген садагъаны салкъынлыгъыны тюбюнде болажакъ, деп айта гьадисде Пайхаммар алайгьиссалам. Бу гьадисни гелтире имаму Табрани. О саялы, къардашларым, шолай бир гюн гележек бизге, биз этген садагъагъа бек харлы болагъан. Шу дюньяда гёзлерибиз юмулгъандокъ, шу дюньядагъы бар зат къала, биз этген амал бизин булан къабургъа гире. Садагъа буса, садагъа буса, биринчи къабургъа гиргендокъ, къабурну азабын, ялынын сёндюреген, къыямат гюнню къыйынлыгъындан къутгъарагъан, жагьаннемни де бизин де арабызда барыв болуп, пердев болуп бизин сакълайгъан бир сыйлы ибадатдыр, къардашларым. Озокъда, садагъа этмек, оьзю мангалай тери булан да къазанып, къазанып кисасына гирген заманда о акъчаны чыгъарып бермеге тынч тюгюл. Бек англайман. Тынч боламы да, гьали бир ойлашып къарасакъ, къардашларым. Гьали кисабызда бизин бир 1000 манат акъча болса, «Огь, не аз акъчам бар гьали мени кисамда. Совсем акъчам битип къала тура чы мени», — деп гьалек болмагъа башлайбыз. Шону аз гёребиз, кисабызда 500 манатны, 1000 манатны. Амма садагъа этме тюшген заманда, я садагъаны азы-кёбю болмай, 100 манат берип къояйым деп, 100 манатны да уллу гёрюп къалабыз, къардашларым. Шолай инсанны нафсы, инсанны табиаты къызгъанчлыкъгъа багъып тарта, ону булан ябуша турмаса, къардашларым. Бизин шу садагъа этмеге оьзюбюзге нечакъы сюйкюмлю, сюювлю затны да къаркъарабыздан айырып бермеге бизге не зат енгил эте, къардашларым? Енгил этедир Къуранда Аллагь айтгъан аят, ойлашып, пикру этип къарасакъ. Къуранда Аллагь айта, къардашларым: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم». صدق الله العظيم. Аллагь айта: «Сиз етишмессиз яхшылыкълагъа, женнетлеге етишмессиз, оьзюгюз сюеген затланы Аллагь ёлуна берип тюгюл эсе», — деп айта. Оьзюбюзге де аявлу затны садагъа этип уьйренмеге тарыкъ, къардашларым. Оьзюме тарыкъ тюгюл затны этме тюшмей садагъа. Оьзюме тарыкъ затны да Аллагь учун берип тюгюл эсе, женнетге етишмессиз деп Къуранда Аллагь айтып тура. Сиз къолугъуздан чыгъарып берген затны, гьеч затны берсегиз, шону сиз Аллагь янында табарсыз, Аллагь шону биле деп айтып Къуранда Аллагь айта. Биз аз берсек де, кёп берсек де, Аллагь шону биле. Иншааллагь, Аллагь бизин къызгъанмай этген садагъабызны къабул да этежек, къардашларым. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю бизге кёп мисаллар гёрсетген яшавунда чомартлыкъгъа, къардашларым. Пайхаммар бек чомарт адам болгъан. Оьзюнден чомарт адам дюньяда болмагъан кюйде. Ону сыфатлай, бир ел чыкъгъанда йимик, ел йимик чомарт адам эди деп айта Пайхаммар алайгьиссалам. Бир заманда да ахшам оьзюгер де, оьзюню агьлюсюне де тарыкъ затдан артыкъ затны уьюнде къоймай эди Пайхаммар алайгьиссалам. Чыгъарып, садагъа этип, етишмейгенлеге етишдире эди, къардашларым. Бир гюн шо кепде Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам уьюне гелтирди деп айта бир малны чархын. Союлгъан, сыдырылгъан, саппа-сав малны бир чархын гелтирип, анабыз, Пайхаммар алайгьиссаламны уьягьлюсю Айшат радияллагьу ангьаны алдына да салып, Пайхаммар алайгьиссалам сонг чыгъып гетди деп айта бир къуллукъларына. Гетип бир аз замандан къайтарып гелген заманда Пайхаммарыбыз алайгьиссалам сорады деп айта: «Я Айшат, уьягьлюм, шо малдан не зат къалды уьйге?» — деп айтып сорады дей. О заман Айшат радияллагьу ангьа ва арда, о айтды деп айта: «Я Расулаллагь, бир зат да къалмады малдан, барын да садагъа этдим, янгыз къалды бир къалагъы малны». Пайхаммар алайгьиссалам къалагъы, шу ерин ашама сюе болгъан деп эсгериле. Малны бир бутуну, къалагъы, оьр ягъы, бир ашамачагъа бир гесек къалды. къалгъан бир зат да къалмады», — деп айтды дей Пайхаммаргъа уьягьлюсю Айшат радияллагьу ангьа. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «Гьей агьлюм, сен тюз айтмайсан. Барысы шо малны бизге къалды, къалагъындан къайры деп айтсанг, шо тюз болажакъ», — деп айтды дей. «Нечик, я Расулаллагь?» — деп сорагъан заманда, «Уьйге къойгъан зат шунда ашалып битип къала, къалмай о. Амма садагъа этген зат Аллагьны къолуна тюше, о даимге къала», — деп айтды дей. Шолай, къардашларым, биз берген зат шо гери къалагъан зат. Амма биз уьйге сакълап, оьзюбюз ашап, шону топлагъан зат, жыйгъан зат, шо къалагъан зат тюгюл. Пайхаммар алайгьиссалам бир керен асгьабаларына сорады деп айта: «Гьей мени асгьабаларым, сиз оьзюгюзню байлыгъыгъызны сюемисиз, яда буса гишини байлыгъын сюемисиз?» — деп. Асгьабалар айтды: «Я Расулаллагь, я бар халкъгъа белгили, гьар адам оьзюню байлыгъын сюе чи», — деп айтды дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «Сизин байлыгъыгъыздыр, олай тюгюл, сиз гишини байлыгъын сюесиз, оьзюгюзнюкюн сюймейсиз», — деп айтды дей. «Сизин байлыгъыгъыз, сиз Аллагь ёлуна харжлап, ахыратгъа алып барагъан зат сизинки. Амма варислеге къалагъан байлыкъ сизинки тюгюл о», — деп айтды дей. «О варисленики, дюньяда къалагъанланыки о. Сиз гишини байлыгъын сюесиз, оьзюгюзню байлыгъын сюймейсиз сиз», — деп айтды дей шулай. Шулай, къардашларым, гертиден де биз этген затны табагъан гюн къабургъа бизин узата агьлюбюз, авлетлерибиз, къардашларыбыз, сонг этген амалыбыз, байлыгъыбыз, шолар бары да узата, бары да зат шу дюньяда къалажакъ, байлыкъ да къала, агьлю-авлетлерибиз де къала, бизин булан къабургъа гире биз этген амаллар, къардашларым. «وما تنفقوا من شيء يوف إليكم وأنتم لا تظلمون», — деп бу Къуран аятда гелтирди деп айта. Сиз Аллагь ёлуна садагъа этген зат сизге толу кюйде къала даимге. Сиз оьзюгюз бир заманда сизге Аллагь зулму этмежек, берген затыгъызны артдырмай, аз этип яда кемитип бермежек. Толу кюйде, يوف, толу кюйде бережек Аллагь деп айта Къуранда Аллагь. Дагъы да бек ажайып, бизин садагъа этмеге муштарлы этеген аятдыр, къардашларым. Есибиз Аллагь айтагъан: «بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع». Бир будай бюртюкню мисалындадыр. Будай бюртюкню жабаргъа топуракъгъа гёмюп, шо будай бюртюкден етти будай баш оьсген. Гьар будай башда да 100 будай болагъан. Шогъар ошайдыр биригизни этген садагъагъыз деп айта. Бир садагъаны сиз ахырат учун бересиз, шо будай бюртюкден етти будай баш оьсюп, шо да 100-ер болуп, 700-ге ерли артагъанда йимик, сиз этген садагъа да шолай будай йимик артадыр. Шогъар ошайдыр сиз этген садагъалар деп Къуранда Аллагь айта. Арты булан айта, 700-ден де: «والله يضاعف لمن يشاء». Аллагьу Таала оьзю сюйгенлеге Аллагь учун негети, къасты яхшы болгъан чакъы 700-ден де артдырадыр деп айта. «والله واسع عليم». Аллагь эркин, чомарт, этген садагъа этегенлени юрегиндеги къастын, мурадын, негетин билеген Аллагьдыр деп айта. Шо саялы, аявлу къардашларым, гертиден де гьакъыллы адамдыр бу дюньядан ахыратгъа толу кюйде азыкъ, запас онгарагъан адам. Гьакъылсыз адамдыр гертиден де кёп уллу байлыкъланы да къоюп, оьзюнден сонг бири-бири булан ябушагъан авлетлерине, оьзю ахыратгъа барагъан заманда боп-бош кисалары булан, боп-бош хунжурлары булан чыгъагъан адам ахырат сапаргъа. Ону шо адам гертиден де гьакъылсыз адамдыр, къардашларым. Китапларда эсгериле, бу Къуран аятгъа гёре айтаман дагъы, садагъалар, къардашлар, дёрт тюрлю бола деп айта. Бир-бир садагъа бола, оьзюню этген заманда Аллагь 10 керен савап язагъан. Ал 1 манат берсек, Аллагь ахыратгъа 10 керен артдырып, шону даражасын бере. Шо лап да азы 10 керен арта. Бир дагъы садагъа боладыр деп айта, 70 керен артагъан. Бир дагъы садагъа боладыр 700 керен артагъан, бир дагъы садагъа боладыр деп айта, 7000 керен савабы артагъан. أما الواحدة بعشر فهو أن يتصدق إلى الفقراء деп айта. Бир садагъа 10 керен артагъан ери, садагъа береген заманда, шо бусурман пакъыр мискинлеге, ярлылагъа бермек, шо 10 керен артадыр деп айта. وأما الواحدة بسبعين, бир садагъа 700 керен артадыр, эгер де шо садагъаны сен къардашлагъа берсенг деп айтды дей. Къардашланы арасында ярыланы табып, оьзюнг къардашларынга берсенг, ят адамлардан эсе дагъы да арта. 10-дан 70-ге ерли арта. Амма бир садагъа 700-ге ерли артадыр, оьзюнгню ини-агъанг, къызардаш, эркъардашларынг, шу ихван, оьзюнгню ини-агъаларынга берсенг, ярылары бар буса арада, шогъар берген зат 700 керен арта деп айта. Бу ерде садагъа да бола, къардашлыкъны арасында татывлукъ да бола, о саялы бу арта. Сонг артда айта: «وأما الواحدة ب7000 فهو أن يدفعها إلى طلاب العلم». Амма бир садагъанг 7000 керен артадыр, эгер де сен шо садагъаны берсенг Аллагьны динин уьйренеген мутааллимлеге деп айта. Мадрасалагъа берсенг дей. Бу китапда язылагъан зат. Неге тюгюл эсе, о мутааллимлер оьзюню дюньясын гьайын этмей, жагьиллик этмей, къазанайым деп айланмай, олар дин уьйренип, пайхаммарланы ишин юрютмеге, гележекге онгарыла, халкъгъа Аллагьны динин яймакъ учун дюньясын къойгъан адамлар, шолагъа этген садагъа 7000 керен артадыр деп эсгериле, къардашларым. Садагъаны къайда этсе де, къардашларым, иншааллагь, бош къалмажакъ адамлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «تصدقوا فإن الصدقة فكاككم من النار». رواه الطبراني. Садагъа этигиз, гертиден де садагъа сизин жагьаннамлардан азат этеген, къутгъарагъан бир ибадатдыр деп айта. Адам садагъа этген заманда, бир дагъы айтаман, адамны садагъа этген сайын оьзюню гьар бир санын жагьаннамдан сатып алагъан адам, Аллагь булан савдюгер этеген адам. Садагъа булан инсан жагьаннамлардан азат боладыр, къардашларым. Анас ибн Малик радияллагьу, гьа. Бир дагъы гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «ما نقصت صدقة من مال، وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا، وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله عز وجل، والصدقة لتطفئ غضب الرب وتدفع ميتة السوء». رواه الترمذي. Имаму Тирмизи гелтирген гьадисде Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Садагъа малны кемитмейдир», – дей. Садагъа этген булан адамны малы кемимей, арта, наоборот. Аллагь учун бир адам оьзюню тёбен юрекли болуп, тёбен тутса, шо адамны Аллагь абурун артдырадыр деп айта. Этген садагъа, деп айта гьадисде Пайхаммар алайгьиссалам, Аллагьны ачувун сёндюредир. Аллагьдан бир этген гюнагьларыбыз саялы Аллагь ачуву чыгъып, бизге, бизин авлет-авлетлерибизге бир балагь гелме айлана буса, биз садагъа этген заманда Аллагьны ачуву басылып, биз биревге рагьму этген саялы, Аллагь бизге рагьму этип, ачуву басыладыр деп айта. Садагъа дагъы да хапарсыз, имансыз оьлюмден сакълайдыр деп айта. Гьали гёресиз чи, авариялар бола, хапарсыз оьлюп къала, асилик эте туруп оьлюп къала биревлер. Шолай бир хапарсыз оьлюмден, имансыз оьлюмден бизин сакълайгъан зат биз этеген садагъа, къардашларым. Шо саялы садагъаны пайдалары бизин ахыратыбыз саялы да, дюньябыз саялы да кёпдюр. Дюньяда яшагъан заманда оьзюбюз гёребиз чи, къардашлар, бизин нече тюрлю затлар булан Аллагь сынай. Сынав учун яралгъанбыз. «ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات». Къуранда Аллагь айта чы дагъы: «Мен сизин шексиз сынажакъман», – деп айта. Къоркъув булан, ачлыкъ булан, малыгъызны кемитмек булан, арагъызда бизин, сизин арагъызда бир аявлу адамыгъызны сизден айырмакъ булан, шулай затлар булан мен сизин сынайман деп айта. Сынап тура Аллагь яшавда гёрсек. Аврувлар бар, авариялар бар, къыйынлыкълар бар. Шу тюрлю-тюрлю затлар булан Аллагьу Таала бизин сынай. Шу бары да къыйынлыкъланы дарманы не затдыр, къардашларым? Шуланы барыны да дарманы Аллагь учун садагъа этмек. Неге тюгюл эсе, гьадисде Пайхаммар алайгьиссалам айта: «الصدقة تسد سبعين بابا من السوء». رواه الطبراني. Садагъа, деп айта, 70 балагьны къапусун бегитедир деп айта. 70 тюрлю сынав бизге гелип къалма болагъан, не билейим, аврув боламы, яда буса авария боламы, малыбызгъа гелеген балагь боламы, яда буса оьзюбюзге ел балагь боламы, от балагь боламы, сув балагь боламы, ер тербенивлер боламы, она шулай тюрлю-тюрлю, 70 тюрлю балагьны садагъа гери урадыр деп айта. Башгъа гьадисде айта эди, шо балагьланы лап да енгили жузам деген аврувдур дей эди. Жузам — проказа, бир эмсиз аврув. Шолай аврувлардан да этген садагъа инсанны сакълайдыр деп айта. О саялы бизинкилер айрокъда уьйренген, къардашларым. Жыя, жыя амалсызлар, уллулар айрокъда пенсияларын жыя, гёмерлик, гёмерлик, оьлген сонг харжлар, оьлген сонг харжлар деп айтып. Къардашлар, оьзюню гёзюню тирисинде этген садагъа кёп керенлер артыкъ. Гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтып тура чы: «لأن يتصدق الرجل في حياته وصحته بدرهم خير من أن يتصدق بمائة عند موته». رواه أبو داود وابن حبان. Сизин бир гиши деп айта, сизин арагъыздан бир адам савунда, савлугъу да барда, оьзюгер де тарыкъда, къызгъанчлыгъын да енгип, 1 манатны, 1 диргьамны, бир шайны садагъа этмек артыкъдыр оьлген сонг 100 манатны садагъа этмекден эсе. Савунда 1 манат артыкъ оьлген сонг 100 манат этеген садагъадан эсе. Оьлген сонг этеген зат пайдасыз деп айтагъан зат тюгюл. Оьлгенлерден де садагъа этмеге гёрсете шариат. Амма оьзюню савунда, оьзюню гёзюню тирисинде берген зат артыкъ бола, къардашларым. Пайхаммар алайгьиссаламны вакътисинде бир бай гиши бар эди деп айта, купец, савдюгер этеген гючлю бай эди деп айта. Авлети, агьлюсю яп-янгыз уьйде тура эди оьзю. Шамгъа барып, Сириягъа барып, товар алып гелип, сатып, шулай бек тири кюйде савдюгер этеген гиши эди дей. Хабар гелди деп айта, шо гиши гечинип къалгъан деп айтып. Яссы намаз заманында хабар гелди деп айта. Барып ону асгьабалар жувуп, гебинлеп, гёмюп, онгарып, гечелетип де гёме болгъан булар. Артда булар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гелип айтды деп айта: «Я Расулаллагь, ону уллу сандыкълары ман алтын акъчасы бар, кёп байлыгъы къалып къалгъан о гишини», — деп айтды дей. Пайхаммар алайгьиссалам ахтара вариси, уланы, къызы, къатыны, атасы, иниси, агъасы бармы деп. «Валлагь, ёкъ, янгыз турагъан адам эди о», — деп айта. «Алайса, — деп айта Пайхаммар алайгьиссалам, — шону байлыгъын барын да алып гелип, байтулмалгъа салыгъыз», — деп айта. Байтулмал деген ер Пайхаммарны заманында бир хазнасы болгъан, общий. Шону байтулмалдан, шо общий хазнадан пакъырлагъа, мискинлеге, эрлери къазаватда оьлюп къалгъанлар бармы, авруйгъанлар бармы, къазаватгъа онгарылма тюшеми, бусурманланы маслагьатына харжлайгъан бир бюджети болгъан Пайхаммар алайгьиссалам. «Шону да гелтиригиз», — деп айта. Гечелетип ташый барын да, алып гелип тёбе эте. Артда гюн, ерге ярыкъ тюшюп, гюндюз болгъан заманда бир гиши алып геле. Шо гишини де межитни де ёл уьстюнде бир увучу булан алтын акъчалар. Ташыйгъан заманда шо алтын акъчаланы къарагъанда тюшюрюп къойгъан: «Я Расулаллагь, шо гишини акъчасы болма тарыкъ», — дей. Пайхаммар алайгьиссалам къолуну увучуна да алып, бу ери тёбе алтын. «Гьей, Аллагь дагъы, Аллагь сени гюнагьларынгдан гечсин, гьей, палан асгьаба», — деп, асгьабаны атын да айтып айта. «Савунгда шу увуч акъчаны садагъа этген бусанг артыкъ эди, оьлген сонг шо тёбе алтынны къойгъунча», — деп айтгъан. Шолай, къардашларым, гёзюбюзню тирисинде, уллулагъа айрокъда айтаман, беригиз садагъаны. Гёмюлмей къалгъан адам да ёкъ. Оьлген сонг адамны артындан уллу таналар союгъуз деп айтагъан ери де ёкъ шариатда. Гёзюгюзню тирисинде оьзюгюзню тарыкъ-герегине де харжлап, арив къызгъанмай, оьзюгюзню авлетигиз бармы арасында ярлысы, огъар беригиз. Юртда бармы пакъыр-мискин, огъар беригиз. Дюньяда бармы къыйынлыкъгъа тюшюп турагъанлар, садагъа этигиз, къардашларым. Гёзюню тирисинде этген зат бек садагъасы артыкъ бола, къардашларым мени. Шо саялы, гьали барыгъыз да билесиз, къардашларым, дюньядагъы агьвалатланы. Парахатлыкъ ёкъ дюньяда. Бугюн биз де, альгьамдулиллагь, парахат яшайбыз. Парахат юхлайбыз, парахат турабыз, ашыбыз бар, сувубуз бар, исси уьюбюз бар, опурагъыбыз бар дегенлей. Гьали муна гьана пап-парахат яшап турагъан Турция гьукумат. Барыгъыз да билесиз болуп турагъан агьвалатланы дюньяда. Муна бир гечени ичинде ер тербенди, шагьарлар ер булан бир болду, минглер булан адамлар оьлдю Сирияда, Турцияда. Бу сагьатда да нечесе адамлар бийик уллу зданияланы тюбюнде пакъырлар оьлюп ятгъан. Нечакъы да къыйынлыкъгъа тюшюп тура бизин къардашларыбыз, къардашларым. О саялы Пайхаммар алайгьиссаламны гьадиси бар чы: «مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد», — деп айта. Бусурманлар, дюньядагъы бары да бусурманлар бир-бирин сюймеклик, бирев-биревге языкъсынмакълыкъ, бирев-биревге рагьму этмеклиги шо бусурманланы бир къаркъараны мисалындадыр деп айта. Къаркъарабыздан бир саныбыз авруса, къардашларым, шо бир саныбыз авругъан заманда бизин сав къаркъарабыз юхусуз бола сав гече. Тишибиз авруп къалса да, сав гече юхлап болмайбыз. Шону йимик бусурманлар бир чархдыр, бир къаркъарадыр. Бусурманланы, магърибдеги бусурман, машрикъдеги бусурман авруп къалса да, шогъар балагь гелсе де, биз шу ерден ичибиз аврумагъа тарыкъ, къардашларым. Шолай болма тарыкъ бусурманлар. Бир къаркъара йимик. Гертиден де авруй, ачып инстаграмгъа, интернетге къарасакъ, йыламай къарап болмайсыз шо гьалгъа. Бугюнгю шо дин къардашларыбыз, айрокъда Сириядагъылар бек языкъ. Турциядагъылар да, спортсменлер де башына тюшюп, шу бизин юртдагъы, гёргенсиздир сиз, Нажмутдинге акъча жыяйыкъ, шо бираз яшы да авруй, шону операциягъа да алып бармагъа тарыкъ деп айтып, шогъар да сбор объявить этген эдик. Шогъар гёре онда да ягъада туруп болмайбыз, тюпде эки ящик салынгъан. Уллу ящик Турция, Сирия деп уьстюне язылып тура. Гиччи ящикде шо Жабраилов Нажмутдин деп язылып тура. Болагъанлар, гьар адам болагъан кюйде садагъа этигиз, къардаш, этейик, къардашларым. Аллагьу Таала къабул этсин бизин этежек садагъаларыбызны да, этгенлерин де. Аллагьу Таала, я Аллагь, дагъы шулай къыйынлыкъланы бизин башыбызгъа салмасын. Нечакъы да уллу къайгъы, нечакъы да уллу сынав шо къардашларыбызгъа гелип турагъан, тюрк къардашларыбызгъа, арап къардашларыбызгъа. Шулай къыйынлыкълардан Аллагь барыбызны да сакъласын, я Аллагь. Шу садагъалар шулай балагьланы алдын бегитсин, я Аллагь, бизге гелме болагъан. Аллагьу Таала насип этсин арабызгъа татывлукъну, бирликни, уьч гюнлюк дюньяда Аллагьны разилигин алмакъны, талайлыкъны. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Аллагь рази болсун, Абдулгьажи. Шу этген насигьатындан пайдаланмагъа барыбызгъа да Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Салатул жаназа, жаназа.